Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан заманда асгьабалар: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, أيكون المؤمن جبانا?» – деген. «Бусурман адам къоркъач боламы?» – деген. «Бусурман адам осал боламы?» – деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Бола», – деген. О заманда Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан: «أيكون المؤمن بخيلا؟ Гьей Аллагьны элчиси, бусурман адам къызгъанч болуп боламы?» – деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «نعم», – деген. «Бола», – деген. «Бусурман адам къызгъанч да бола», – деген. О заманда Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан: «أيكون المؤمن كذابا؟ Гьей Аллагьны элчиси, бусурман адам ялгъанчы боламы?» – деген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «لا», – деген. «Бусурман адам ялгъан айтмас», – деген. Неге айта муну бусурман адам ялгъан айтмас деп айтып, къардашлар? Ялгъан, къардашлар, ялгъан. Ялгъанны айтмайгъан адам не ичип болмас, не зина этип болмас, не урлап болмас, не адам оьлтюрюп болмас, не яман ишни этип болмас. Ялгъан айтмайгъан адам барындан сакълана шолар. Неге тюгюл эсе, ялгъан бары да яман ишлени анасыдыр, къардашлар. Шо саялыгъа ялгъандан сакъланмагъа тарыкъ. Умар Хаттаб радияллагьу ангьу айтагъан сёзлеринден: «عليك بالصدق وإن قتلك», – деген. «Гертини сёйлегиз, – деп айта, – гьатта шо герти сени оьлтюре буса да», – деген. Дагъы да шо Умар асгьабаны сёзлериндендир: «لأن يضعني الصدق وقلما يضع», – деп айта. «Шо мен гертини сёйлеп, магъа тёмен болуп къалмакъ, – деп айта, – нече де аз герти адамны тёмен этедир», – деген. «أحب إلي من أن يرفعني الكذب وقلما يفعل». «Магъа сююмлюдюр, – деп айта, – гертини айтып тёмен болуп къалмакъ, нече де аз бола шо гертини айтгъанлар тёмен, – дей. – Ялгъанны айтып оьр болгъандан эсе, – деп айта, – ялгъанны айтагъанлар нече де аз оьр бола», – деп айта. Нечик гьакъыллы сёзлердир, къардашлар. Ялгъан айтагъан адам ойлашмагъа тарыкъ. Я мен шу ялгъанны гьали айтып къойсам, я шо мени бусурман къардашым, мени йимик эргишини бетине нечик къарарман деп айтып. Оьзюню шо ялгъан айтып къойсам, мени атам бар, анам бар, эркъардашларым бар, къызардашларым бар, яшларым бар. Шоланы бетине нечик къарарман деп ойлашмайым. Оьзю яшлагъа тарбия береген адам, оьзю къудват болма тарыкъ, яшларына оьзю пример гёрсетеген адам бугюн ялгъанчы деп оьзюне ат тагъылса, тангала яшларына нечик тарбия берер? Шоланы ойлашмайым. Шо ялгъандан, къардашлар, бек сакъланмагъа тарыкъ. Фадил ибн Ияз деп айтагъан алим айта эди, рагьимагьуллагьу таала: Аллагьу Таала лап да кёп сюеген эт кесекдир деп айта, инсанны арасында бар тил деп айта, гертини сёйлейген тил. Ва Аллагьу Таала лап да гёрюп ярамайгъан гиччи эт кесекдир деп айта, инсанны арасындагъы ялгъанны сёйлейген тил деп айта. Неге тюгюл эсе де, къардашлар, бары да яманлыкъланы къапуларын ачагъан шу терекни тамурларын сугъармаса, терек оьрге багъып оьсеми? Оьсмей. Шо кюйде бары да яманлыкъны тамурларын сугъарагъан затдыр, къардашлар, ялгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бир асгьабасы болгъан, Шаддад ибн аль-Гьад деп айтагъан, радияллагьу ангьу, о эсгере бир адамны, бусурман адамны, арапны, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа гелип, бу пайхаммар булан пайхаммарлыкъгъа, даимчиликге, ёлдашлыкъгъа сёз де берип, бу асгьаба пайхаммардан ихтияр алгъан: «Ярай буса, сени булан гьижрат этейим, сени булан бирче къазаватлагъа юрюйюм», — деп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан ихтияр алгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам муну алып бир къазаватгъа чыкъгъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам муну йиберген: «Бар, артыбызны къаравуллап тур, биз бу якъда дав этербиз, артымны къаравуллап тур», — деп айтып, бу аърабийни йиберген. Бу йиберген заманда, дав да токътагъан заманда, бир гесек замандан давда оьтген гъанимат деп айта, пайлар, капирлерден къалгъан, шоланы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьлешмеге башлагъан. Уьлешеген заманда, барына да уьлешген заманда, бу асгьаба, аъраби ёкъ буса да, бугъар да оьзюгер тиеген пайны пайлап къойгъан. Гелген заманда бугъар асгьабалар: «Муна гьана сени пайынг», — деп айтып, бугъар шо пайны берген. Бу оьзюгер тийген пайны да алып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам янына гелип, бу айтгъан: «Я Расулаллагь, валлагьи, мен шу пай саялыгъа тюшмегенмен сени артынгдан», — деп айта. «Мен тюшгенмен Аллагь биллагь учун, магъа шу пайлар тарыкъ тюгюл», — деген. «Мен тюшгенмен Аллагь биллагь учун, мен тюшгенмен, мени муна шу ериме окъ тийип, шагьит болуп оьлмек учун тюшгенмен сени артынгдан», — деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «إن تصدق الله يصدقك», эгер де сен гертини сёйлеймисен, Аллагь биллагь учун гертини айтамысан, Аллагь булан гертичимисен, Аллагьу Таала сени герти этер деп айтгъан дей. Арадан бираз ял да болуп, къайтарып къазаватгъа чыкъгъан заманда биразлардан шо асгьаба шо оьзю айтагъан, о бармагъы булан ишара этген ерине окъ да тийип, шагьит болуп гетме де гетген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо адамны гьакъындан жаназа къылагъан заманда къычырып, дуасын этген къычырып: «اللهم هذا عبدك خرج مهاجرا في سبيلك», гьей Есим Аллагь, шу сени къулунг гьижрат этип чыкъгъан эди сени ёлунгда Аллагь биллагь учун деп айтып. «فقتل شهيدا أنا شهيد على ذلك». Шу оьзю айтагъан сёзюн герти болуп тутма тутуп, бугюн шагьит болуп оьлюп де гетди, мен де шогъар шагьатман деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Бу ким Аллагьу Таала булан гертичи болса, къардашлар, Аллагьу Таала шону даим ёлдашы боларман деп айта. Ким герти кюйде Аллагьу Тааланы сюйсе, гертиликни де сюйсе, Аллагьу Таала шону къолуна бир гюзгю йимик затны берер деп айта. Шо дюньядагъы бары да затланы, عجائب الدنيا والآخرة деп айта, шу дюньяны ажайыпларын бары да, простой адамлар гёрмейген затланы да гёреген кюйде Аллагьу Таала шогъар караматлар берер деп айта. Эгер де негети герти кюйде болса.